Hai semuanya. Hari ini saya mau makan lagi. Jadi makanan kali ini ada tahu, ada sayur bayam, ada cabai. Mari makan. Lapar coy. Mantap. Udah. Panas. Gatal terus. Sambal.
Hmm. Hmm. Apa namanya? Pasir. Hmm. Habis airnya. Kenyang. Oke teman-teman, segitu dulu video saya hari ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe biar saya tambah semangat untuk buat video selanjutnya. Bye-bye.